Ék jam kawén meu dua si Maya minong 2 juta 300. Aku meunyoe buet tamé keureupék teuh uroe, aku teulheueh ukée-ukée, hana jeulamé. Cit pikée-pikée nyoe bacut. Salam dan salam kepada sidroe peungulée alam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat dan sejahtera kepada keluarga beliau, rahmat dan sejahtera lom kepada sahabat sekalian mereka itu. Rasa takzim nyang phon that-that kepada ayah selaku pucuk pimpinan Dayah Miftahul Ulum. Meunan, nyoe lôn bi thée bacut. Lôn deungoe watée lôn jak bunoe, neuhôi keu ayah teungku. Bak lôn nyan hana cocok. Malam nyoe resmi lôn lakab nan gobnyan deungon ayah. Gadôh neuhôi ladôm teungku Dainang, hana adab. Padahai kon meunan nyang yue. Prosedur ikot untuk na adab geutanyoe, ayah ataupun panggilan dengan abi. Tapi bak malam nyoe resmi lôn lakab nan keu gobnyan ayah. Hana peue-peue leubeh tahôi keu gurée teuh. Hana peue-peue rayeuk gurée teuh, kareuna tanyoe ureuëng nyang mutalaah bak ayah. Nyan meunan. Rasa takzim kepada PLT Camat na di teungoh-teungoh geutanyoe. Rasa takzim kepada Teungku Keuchik nyang sabe-sabe geupeuteupat buet geutanyoe óh watée uroe dan óh watée malam. Na ureuëng teumaleuek, teumaleuek nam, teumaleuek tujoh. Beudôh Teungku Keuchik. Nyoe peue ka lagée nyoe nyang untuk peugét peuéh lom hana jeuet lé. Nyang namun adalah ureuëng nyan tukang geupeudamé kiban geucok keumeuslahatan. Rasa takzim kepada imum nyang seulalu geubimbing geutanyoe, teumpat panutan geutanyoe. Kon lah imum lagée geutuléh lam kitab Bajuri. Meunyoe imum lam kitab Bajuri adalah siman nyang na bak siman nyan nyang diikot lé gob. Itu mujtahid namanya. Nyoe imum gampông untuk sah taikot ibadah. Meunyoe hana gurée inoe, jeuet tamurajaah bak teungku imum. Rasa takzim kepada ketua pemuda nyang na lam gampông nyoe. Rasa takzim kepada ureuëng syiek lôn nyang ka hadir nibak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Aléh pakon bak malam nyoe na salah sidroe gurée dari inoe ka geujak eu lôn tuan. Padahai gampông Meuleueng ngon Blang. Aléh keupeue tanyoe hari, padahai na nyang leubeh rayeuk lom nyang ka meusurban. Tapi butanyoe cit keunoe. Tapi neumaklum eunteuk, memang na haba gasa bacut nyoe aneuëk muda. Walau keudeh aneuëk miet lhée ya, nyang namun aneuëk muda. Jeuet neutanyong bak ayah eunteuk. Nyan meunan. Jadi, meurupakan malam nyoe adalah lam tanyoe tameuperingati Maulid. Jadi, bacut kata-kata Maulid adalah yaitu kelahirannya Nabi. Untuk tajak ukeue dan sigohlom talangkah nyang leubeh jiôh. Tatanyong, beuh aneuëk muda na umpat, ureuëng tuha na umpat, nyang agam dan ureuëng inong. Lahé Nabi, pat nyan? Pat lahé Nabi? Peue neupeugah? Di peue neupeugah nyan? Di Makkah. Nyan geupeugah phon lam kitab I'anatut Talibin, juzuk nyang peurtama, óh lheueh mukadimah. Wajéb geutanyoe ureuëng chik, wajéb geutanyoe abang untuk tapeuturi bak adoe teuh, bak aneuëk kumuen teuh, keulahirannya Nabi di kota Makkah. Wafeuet Nabi pat nyan? Di kota Madinah. Kuburan Nabi pat nyan? Oh, di Madinah. Tatanyong bak aneuëk miet, nyang jaweueb cuco daripada aneuëk miet. Pane cuco? Keu nek daripada aneuëk miet. Ya, meunan. Kuburan juga di Madinah. Wa bu'isa bi Makkata. Dan bangkét Nabi juga di Madinah. Nyang wajéb untuk beuh keu aneuëk miet, aneuëk muda, ureuëng tuha, nyang inong ataupun nyang agam, wajéb. Lahé Nabi di kota Makkah. Bangkét Nabi di kota Makkah. Wafeuet Nabi di kota Madinah. Kuburan Nabi di kota Madinah. Wajéb tanom lam dada. Nyan peue wajéb? Meunyoe neuteupeue geupeugah, "Ma yusabu ala fi'lih, wa yu'aqabu ala tarkih." Geubri pahala meunyoe neuteupeue, dan meunyoe hana neuteupeue, siksa di dalam neuraka. Ka. Karena pakon? Nyoe aneuëk-aneuëk miet cut-cut nyoe. Nyoe aneuëk miet cut-cut nyoe. Nyoe wajéb tapeuteupeue atra nyan. Sehingga beutanom lam dada. Aneuëk dara, bék gadoh lalée ngon HP. Tanomlah ileumèe tauhid. Beuna dimeuideukeut ngon ileumèe tauhid. Meunyoe tauhid hana tasimpolkan di dalam dada, maka neuraka liet teusingoh óh watée yaumil akhir. Óh watée uroe akhirat, nyoe meunyoe tauhid hana, neuraka teumpat geutanyoe. Dan tanyoe aneuëk muda, generasi yang akan datang. Kiban contoh generasi, na beuet di dayah nyoe, na beuet bak balée peungajian nyoe, bék tatinggai ngon seubab bola, ngon seubab HP. Meunyoe gara-gara nyan jeuet saboh teumpat keulalaian geutanyoe, nyan reuloh. Reuloh gampông, reuloh nanggroe. Meunyoe nyan ka reuloh, na'udzubillah min. Karena generasi nyoe anak na bak posisi geutanyoe. Meunyoe nyang ka reuloh nyoe mungken han jeuet tarehab, kon lagée tarehab balée, jeuet tapasoe seng laén. Tapi meunyoe memang aneuk muda nyang ka keunong sabe, nyang ka keunong ganja, nyang ka keunong ié arak, nyoe masalah udeb jih. Bék gadoh deungon neng-neng bui. Ka nyoe meunan. Karena pernah lôn deungoe saboh hikayah ureuëng nyang pernah dikheun. Teuma dikheun nyoe keupada aneuk muda. Kiban dikheun, lôn deungoe lôn kheun. Tajak u blang, tajak ceumatok, tanoh tapok tapula ganja, ganja takoh tagulam rukok, teuntée suyok tateumé rasa. Ban ka suyok ka teuntée ék ôk, ban ka ék ôk culok neuraka. Lam neuraka na uleue sudong, dijoh bak punggong ureuëng beuzina. Ban ka lheueh dijoh geulakée amphon, Allah han tulông keu ureuëng nyang peubuet desya. Lam neuraka na uleue sudong, dijoh bak punggong Ureuëng beuzina, ban ka lheueh dicok geulakée amphon, Allah han tulông keu ureuëng nyang peubuet desya. Nyang ka mangat, aku seungab that mi bala. Memang cit meunoe jih. Ha, nyoe mata eu ayah sang buleue lagu malam nyoe, kon buleue ceuramah. Ya. Bak taeu hi meunyoe lagu meusiep-siep lam jantung, meuphé-phé lam geulinyueng. Nyan ban teuh. Jadi lam udeb geutanyoe, Nabi neupeusan lam saboh hadis, "Innad dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah." Donya nyoe neupeujeuet lé Allah keu geutanyoe, dan tanyoe neupeujeuet lé Allah lam donya nyoe untuk tawoe singoh u akhirat. Beuneuteupeu lé droeneuh hai. Perjalanan yang sangat jauh ditempuh oleh manusia. Perjalanan yang sangat jiôh, musafir geutanyoe nyoe keuh di donya nyoe. Nyang peureulée lé geutanyoe tameuudeb adalah untuk tawoe singoh u alam baka. Nyoe neuingat beugét. Meunyoe memang cit eunteuk salah neucéb-céb lé, bék lé neuludah. Karena udeb geutanyoe keunoe seulaku untuk tamita keubaikan, untuk tamita saboh amal nyang tapuwoe lé geutanyoe singoh u nanggroe akhirat. Meunyoe amalan nyan salah, maka Allah geutanyoe hana gugur daripada salah. Teutap neutuntut lé Allah singoh. Meunyoe memang beutôi lam amalan nyan, insya Allah akan neubi lé Allah keu geutanyoe syeuruga Jannatun Naim. Nyan peusan Nabi. Karena watée keutika geutanyoe udeb, geutanyoe akan tarasakan maté. Tieb-tieb nyang udeb meusti maté. Wajéb maté. Han jeuet han maté. Trok bak lubeng na, ya idong bak pontet aneuk miet. Jih maté jih lubeng nyan. Oh linoe, ya idong ho ié cukôp jai tajép idong. Nyan linoe nyan pah. Rulôh, geutarek nyawa. Meutuléh lam tafsir adalah barahus, binatang-binatang kecil akan geucok nyawöng lé Allah singoh mandum-mandum. Man meunyoe binatang, wa kunu turab, jadilah engkau semua akan tanah. Meunan neutuléh lam kitab tafsir Jalalain. Teuma meunyoe tanyoe, óh watée keutika ka tawoe singoh u alam barzakh, u alam keudeh uroe akhirat, beuna bak tanyoe adalah saboh amalan. Toh amalan nyan? Buet nyang tapeubuet siuroe-uroe inoe lam donya, nyan kheueh nyang tacok singoh keudeh u alam baka. Peue tapeubuet i donya, teumeunak jih tamah. Peue tapeubuet lam donya, meuhikayah nyang na le nyoe. Peugah keu pulen nyoe, peugah keu pulen jih. Nyan singoh uroe akhirat, nyan tacok. Tapi beuneuingat lé droeneuh hai nyoe. Peunteng that ileumé peungeutahuan nyang na lam donya, seuhingga na sah tapeubuet ibadat geutanyoe, seuhingga meundapatlah keubaikan singoh di yaumil akhir. Meunyoe jak beuet nyoe kon nyoe wajéb huköm jih. Jak mita ileumé kon nyoe wajéb mi. Meulai phon u beuet sampoe óh rayeuk, wajéb mita ileumé nyoe. Peue keuh aneuk miet, peue keuh aneuk muda, peue keuh ureuëng tuha, wajéb mita ileumé. Lôn peugah lam saboh seujarah. Nyoe keu ureuëng inong, untuk neungieng droeneuh gét ngon hana gét, teutap peugah ureuëng agam nyang tuha. Sabab watée geuhôi lôn geutelepon geupeugah lé Teungku panitia, neujak keudeh nak peubeuet aneuk miet ya. Lôn pike jak peubeuet Iqra. Leubeh jih. Hana igoe lé masa Iqra. Nyoe ka reuloh. Nyoe kan meunan. Meunan nyang geumé lé panitia bak lôn. Geusogok lom lôn, geupajoh martabak. Hah? Nyan lé boh manok lé na geuphok, lé na geurah, lé geuphok, oh. Gobnyan nyang phon lé teungku. Ya, karena boh manok nyang itu nyan meunyoe rhot ateueh lam geureupoh jih meunajis. Meunyoe tacok, thab taphok, prak taruwah keunan. Nyang geupajoh lé ureueng meunajis, ci murajaah bak gurèe, bèk lé lôn peugah. Karena huköm cit lam dayah keu inoe. Ya. Ya hakikat jih, boh manok nyan payah tarah ilèe, baru taphok. Tanyoe kana mi kadang até geuwoe bui blang, kam karau ka deuek ka boh hai bu geuleueng dua nyoe. Nyan bèk dicok bak iték, khuap jiphok droe. Nyan that bèk meunan. Diban cit, droeneuh ka neubeuet bak balèe nyoe. Rhah lé boh iték nyan. Lheueh neurhah, baru neuphok. Thab. Tiek lam beulangöng. Nyan membutuhkan ilmu. Maka lôn peugah, lam saboh sejarah, yaitu daripada Abi Hamzah lam kitab Jawahir Lu'lu'iyah. Cit kalon jinan lam kitab Jawahir Lu'lu'iyah. Na kheueh sidroe ureueng inong nyang nan gobnyan Ummu Salim. Ummu Salim nyan mak daripada Teungku Anas bin Malik. Teungku Anas aneuk Ummu Salim. Malik ayah daripada Ummu Salim. Soe Ummu Salim? Ummu Salim keu Malik adalah lakon. Nyang tinggai buka mi. Cit na roh droe ureueng lagèe nyan. Trok lah sidroe ureueng. Watèe keutika Teungku Malik ka wafeuet, ayah daripada Teungku Anas. Oh, watèe Teungku Malik ka wafeuet, teuntèe Ummu Salim nyan menjanda, nyang seulalu tinggai di rumoh, hana pernah neuteubiet, hana pernah neupeugöt kaco, hana pernah neujak WA gob, "Aku selingkuh denganmu." Hana. Nyan Ummu Salim. Maka teukalah sidroe ureueng agam nyang kafé. Na bunoe na geupeugah masalah kafé. Ingat lôn ju geuceurita nyan, bèk taweng ju judul laén. Karena surah bunoe watèe jak keunoe, yaitu aneuk miet nyoe ka ureueng tuha dum. Ka laén bèk laba. Oh watèe keutika trok sidroe ureueng agam nyang kafé, dikheun bak Ummu Salim, "Wahai Ummu Salim, saya cinta kepadamu, saya suka kepadamu, saya gemar dengan melihat engkau, wahai Ummu Salim." Nyan kheun lé ureueng agam nyan. Tanyong lé Ummu Salim, "Man anta?" Soe gata? Bak uroe nyoe neuteujeuet ungkap bahwa droeneuh cinta keu lôn, bahwa droeneuh gemar keupada lôn, bahwa droeneuh kasih keupada lôn. Jaweueb lé ureueng agam nyan, "Saya ini tokoh kafir. Nama saya Abu Talhah." Nan ureueng agam nyan Abu Talhah, dan gobnyan sidroe ureueng nyang kafé. Peue na minat droeneuh neutanyong lé Ummu Salim? Geujaweueb lé ureueng agam nyan, "Lôn neuk khitbah droe." Muphom khitbah lôn? Khitbah jak tunang, janda geutunang. Lôn neuk tunang droeneuh, kareuna lôn cinta keu droeneuh. Nyan meunan neukheun lé Abu Talhah, nyang gobnyan adalah sidroe tokoh daripada ureueng kafé. Neujaweueb lé Ummu Salim, "Wahai Abu Talhah, meunyoe biet droeneuh cinta keu lôn dan droeneuh gaséh keu lôn, droeneuh galak keu lôn, Lôn hana lôn lakée jeulamé bak droe, meulainkan neuungkapkan lé droeneuh, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan geulakée jeulamé lé Ummu Salim. Maka watée keutika nyan rhot ie mata Abu Talha. Meunyoe meunyan, nyan seulaku jeulamé, uroe nyoe ju lôn ungkapkan dikeue droe Ummu Salim. Maka geuungkaplah lé Abu Talha, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuungkap sehingga neumeukawenlah Ummu Salim deungon Abu Talha. Nyan ban mahar miseue. Meunyoe jameun nyoe, meunyoe jameun nyoe, barô biôk diboh célak, lip nyang meugesek-gesek ka trok u punyueng. Ilôn meunyoe han 15 han lôn tép. Bu 15 cit. Padahai moto Avanza ring 17. Na moto Avanza ring 17. Barô moto nyan diék, jak lakée aneuk gob di ureueng inong pih preman. Bu 15 manyak. Meunyoe trok ureueng nyang meukeupiah nyan, jak lakée droeneuh, neuteujeuet lôn mahar miseue deungon lhée goe trok seulaweuet, soe na teujeuet inoe aneuk dara lam kawan nyoe? Hana ka. Lhée goe seulaweuet nunggu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu sebagai mahar miseue. Neutupat lé phon dasar mahar miseue nyan. Pat keujadian phon ureueng inong, óh watée keutika geulakée lé ureueng agam, sehingga na mahar miseue. Nyoe lôn peugah inoe. Nyan lam kitab Tafsir Jalalain gét that geupeugah. Watée keutika Nabi Allah Adam di dalam syurga, ka nyoe bèk teuhah bah, neudeungoe beupah. Bèk singoh hana umpat bah jeulamé. Watée keutika Nabi Allah Adam di dalam syurga, teungoh neuduek-duek, neungieng icong bak khuldi, na dua boh cicém. Saboh inong ka teuntèe saboh agam. Dimeuseunang-seunang cicém nyan. Teuseurehlah até Nabi Allah Adam. Seandai jih meunyoe lôn na ata nyang lagèe nyan, mungken cukôp seunang udép lôn inoe lam syurga. Maka neuéh lah Nabi Allah Adam, meunurot ceurita inan. Bèk teuk na debat lôn nyan hase jih lôn. Nyang ayah ayue. Watèe keutika Nabi Allah Adam neuéh, lam teungeut neumeulempoe nyang gét-gét, sehingga teukeujot lah Nabi Allah Adam. Watèe teukeujot Nabi Allah Adam, ban neueu ka na sidroe dara barô di sampéng. Soe dara barô nyan? Hawa. Soe? Hawa. Siti Hawa. Geuneuk peuluk, untuk peuluk. Geuuem. Geuneuk uem lé Nabi Allah Adam. Óh watèe keutika Nabi Allah Adam geuneuk peuluk Siti Hawa, ban geu-eu ka na dara barô di sampéng. Neukheun lé malaikat, "Mah!" Nyoe kon po mah. "Mah!" Peue arti mah? Hentikan olehmu. Jangan engkau sentuh akannya si perempuan sebelum engkau memberi jeulamu, jeulamé. Sebelum engkau memberi jeulamé kepadanya si perempuan, maka jangan engkau sentuh akannya si perempuan itu. Faqala, maka berkatanya Nabi Allah Adam, "Ya Jibril, peue kheueh jeulamé sehingga lôn nak jeuet lôn peuluk Siti Hawa nyoe?" Maka berkatalah malaikat, "Bersalawat olehmu," lam saboh peundapat geupeugah lhèe goe, "Bersalawat olehmu," lam saboh peundapat geupeugah limong goe, "Bersalawat olehmu," nyang saboh peundapat geupeugah tujoh goe. Lheueh neumeuseulaweuet lé Nabi Allah Adam, langsong neupeuluk Siti Hawa. Na malam nyoe aneuk dara nyang yum ilée geuseulaweuet. Meunyoe na nyan talakée, bak geumé Teungku Imum ngon Teungku Keuchik, lôn deungoe-deungoe inoe na bungong saboh. Dan reuncana bungong nyan lôn neusalop. Man padub sinalop jih ka meunang geukheun lé Teungku Imum ataupun lé Teungku Keuchik. Hai bungong nyang ka na inoe memang gohlom na po, tapi sinalop jih 17 boh sinalop. Peue muphom? 17 mayam yum. Hai dam gawen meu dua si mayam inoe 2 juta lhèe reutôh. Aku meunyoe buet amé geureumpek teuh uroe, ka keuh teulheueh oke-oke, hana jeulamé. Cit pike-pike ju bacut. Man kiban cit dan ipeugah. Meunyoe trok ureuëng nyang na posisi bak gobnyan ureuëng ibadat, adak bék trok duek nan jeuet. Teuma kadar, kiban bak adat, tangieng sampéng rumoh, tangieng lam gampông kiban nyang keulayakan. Béklah muhai-muhai that, sehingga pakon na jeuet rumoh droeneuh rumoh ibadat. Maka, talanjut lom cerita daripada Ummu Salim bunoe. Óh watée ketika Abu Talhah neumeukawen deungon Ummu Salim deungon mahar misil, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka nalah saboh aneuëk nyang awai sigohlom gobnyan neumeukawen deungon Abu Talhah, Ummu Salim nyan ka na aneuëk, yaitu Teungku Anas. Keunan watée ikheun riwayat daripada Anas bin Malik. Nyan Anas bin Malik, Teungku Anas aneuëk Teungku Malik. Maka beudôhlah Ummu Salim. Ummu Salim meunurot lam kitab Jawahir Lu'lu'iyah, nyoe na umu gobnyan 12 thon masa nyan. 12 thon. Óh watée keutika na umu Anas bin Malik 12 thon, beurangkatlah deungon Ummu Salim keudeh u nanggroe Madinah. Trok u nanggroe Madinah, neupeumeureumpok deungon Rasulullah. Sabab nyan mulod, payah tapeugah, bah Rasulullah bacut, kan jeuet ayah kan? Jeuet. Nyoe ayah lôn, ayah lôn. Nyoe ingat, nyoe lôn deungoe neuhôi teungku lom, capli bak babah. Han seb sineuk, lôn péh ngon ulok-ulok nyan, ngon nyan babah. Nyoe ingat, guna adab bacut lôn tapeugah. Bék man la adaba fahuwa khirdun, kon kirdun. Soe hana adab sipil. Nah, ka nyan? Nyoe ingat, pajan mantong na lewat lôn, meunyoe neuhôi keu ayah teungku, nyoe ingat sip. Japli Cina saboh mok lé goe lupa. Nan turi lôn jeuet. Ya, meunan. Ka. Óh watée keutika trok keudeh u Madinah, Teungku, hai, teungku, hai. Neupeujok lah, "Ya Rasulullah, nyoe aneuëk lôn Teungku Anas. Lôn jok bak droeneuh, lôn yue peujeuet keu khadam droeneuh, ya Rasulullah." Maka neucok. Lheueh neucok lé Rasulullah, tinggailah ngon Rasulullah, yaitu Teungku Anas bin Malik. Ka nyan, bèk karu lé, nyoe na geutoho lima ka bacut. Ya bèk na geureupue. Asai ka peuet 12 malam ka meulung-lung di rumoh. Nyoe deungoe beugöt. Óh watèe keutika lheueh neucok lé Rasulullah, tinggai saja Rasulullah. Anas bin Malik bak saboh uroe geujamé lam kalangan sahabat. Karena aneuk miet, karena aneuk miet walaupun tapeugah Anas bin Malik umu 12 thon mantong aneuk miet. Geugrob keunoe, geugrob keudeh, geuplueng keunoe, geuplueng keudeh. Peurseh lagèe bak aneuk miet bak balèe inoe. Bèk ka karu nyak ukeue. Ah, peugah teungku nyan. Jadi memang meunan sifeuet aneuk miet. Ureueng peubeuet aneuk miet, nyoe ka meu-ôk beutôi, upak-upak geupiôh luwa. Jadi lam sahabat nyan, geu-eu Teungku Anas, gadoh cok batèe roh-roh boh kurma gob. Pang! Wah! Gadoh keudroe nyan. Kheun lé sahabat, "Hai kah, buka-buka na. Gadoh bacut-cut bak kurma gob." Nyan bah, geudeungoe lé Rasulullah. Neuhôi, ya sahabat, bèk meunan tapeugah haba ngon aneuk miet nyan. Memang keulakuan aneuk miet lagèe nyan. Seandai jih aneuk miet nyan ka na ileumèe, insya Allah han dirhom boh kurma gob. Nyan ban neukheun lé Rasulullah bak sahabat. Nyoe awak droeneuh bèk neueu aneuk miet teungoh hu bala udép lé ié, iweng lé pèt. Jak, bolu. Bèk lagèe nyan akai tanyoe. Nyoe lôn pithèe biôh. Karena aneuk miet cukôp rasa ngon jih, peue nyang ieu. Itanyoe hana peureumeuh tham, ita peuduek. Tak beutagam dari du ke nek-nek lagèe nyan. Nyan bahasa itu bi. Nyoe lôn peuingat. Beuh bak droeneuh aneuk dara, beuh bak teungku nyang seumeubeuet nyoe. Bèk sampai po silap-silap watèe muka aneuk miet, nyan bèk. Rasulullah neupeugah, bèk gata deuet keupada aneuk miet nyan. Memang peurilaku jih ka lagèe nyan. Tumbuhlah dewasa Teungku Anas bin Malik. Rayeuk. Óh watèe keutika rayeuk Teungku Anas, tahe neuduek. Kadar-kadar ka galak keu ureueng inong lah Teungku Anas. Ka meunan lah beuranjak umu gobnyan, meunurot geutuléh lam kitab nyan. Óh watèe keutika neuduek di ubak kayèe tahe, wa qaraba Rasulullah ila Malik. Neujaklah Teungku Anas, neujaklah Rasulullah neudekati Teungku Anas bin Malik. Watèe trok keunan, neungieng lé Rasulullah, Teungku Anas teungoh tahe, teungoh hana meu-óh-saóh. Neuungkapkan lé Rasulullah, "Ya Anas bin Malik, ala u'allimuka salasa khisalin tantafi'u biha?" Peu kheueh jeuet lôn peurunoe keu gata lhèe boh peukara, nyang lhèe boh peukara nyan jeuet tacok manfaat di gata. Oh, ya kah? Nyan neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe memang jeuet lôn peurunoe, maka inoe adalah akan lôn pithèe keu droeneuh lhèe boh peukara nyan nyang meunjadi manfaat keupada engkau. Peue nyang jeuet tacok ibarat inan? Meu Rasulullah mantong keu aneuk muda nyang teungoh galak-galak keu ureueng inong, neupeubeuet cit, kan nyan nyang neupeugah lé Rasulullah. Lôn neupeurunoe keu gata lhèe boh peukara. Apalagi geutanyoe nyoe nyang teungoh udép nyoe. Watèe keutika na beuet inoe di balèe nyoe, wajéb tatuntut ileumèe. Bèk tapike geutanyoe gron ngon pakaian. Bèk tapike geutanyoe gron ngon sesuatu harta geutanyoe. Maka Rasulullah neupeurunoe lhèe boh peukara nyan. Salah saboh jih cukôp mangat geupeugah, apabila gata meureumpok ngon salah sidroe ureueng Islam, nyoe gata bri saleuem. Tabri saleuem lé gata, supaya pakon neupeugah, "Wa atalla umruka." Neuteu'oh bri saleuem nunggu. Nyan neupeurunoe nyang peurtama lé Rasulullah. Geuyue bri saleuem apabila geutanyoe meureumpok sasabe ureueng Islam. "Assalamualaikum." Pakon geupeugah, ilat jih adalah untuk dipeupanyang umu geutanyoe. Mungken udép geutanyoe lam keubeurkatan. Tapi lôn deungoe bunoe kon, kon kum neukheun, "Assalamualaikum." Ci neutanyong bak gurèe watèe neubeuet singoh. Meunyoe lam seumbahyang watèe duek tahiyat akhé, nyoe bacut lôn wék ho laén. Takheun fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Bèk neupike bateue seumbahyang ngon ék cicak mantong. Bèk neupike bateue seumbahyang ngon iteubiet geunteut mantong. Nyan cara baca. Kum, kum. Aneuk miet watèe jak beuet u dayah, bak ureueng-ureueng tuha geupeurunoe, "Aléh ateueh baréh a, nun ateueh baréh na, keu dipo mi ciko baréh kum. Anakum." Beutôi geupeurunoe lagèe nyan untuk na bagah jeuet aneuk miet. Tapi meunyoe geutanyoe tabisaleuem watèe meureumpok ureueng Islam, tabisaleuem 'oh watèe lam seumbahyang, "Assalamualaikum." Jineungieng lam kitab I'anatut Talibin, juzuk nyang peurtama, syarat-syarat bisaleuem kiban geupeugah. Nyoe ingat mi, dumna trép ka neupeubuet ibadat, dumna trép nyang ka neuseumbahyang, sehingga watèe keutika keuluar daripada seumbahyang, neukheun lé droeneuh, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Peue keuh beutôi kalimat nyan? Peue keuh salah? Pak Gurèe, lôn peugah sagai. Nyoe lôn lakèe meu'ah ya, ka lôn peubrat droeneuh singoh watèe beuet. Pokok jih nyoe lôn bri thèe dilèe. Eunteuk nyang gohlom seumayang Isya, watèe saleuem teubiet lam seumayang, bèk kum neukheun. في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم. السلام عليكم. La tidak. Bèk assalamualaikum. Assalamualaikum. Ka beutôi bak kum, ka salah bak la. Assala la. Ra. Ka nyan, kiban? Ra, ra. Ka nyan, na panyang na. Bèk neukheun, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Cuma ipam salah pun ti. Rangka ju. Kali. Bèk meunan. Saleuem tunyok jaroe. Nyan adalah salah saboh rukon sembahyang padum boh, ya. 16. Oh, paih, paih. Lhèe? Geubagi? Bagi? Bagi padum mi? Hana ngieng tulông lé gurèe mandum. Rukon sembahyang 13. Geubagi lhèe. Yang pertama adalah qalbi, kon keuh. Meunyoe kalbi, kalbun, asèe haiwan tu. Qalbi. Qaf. Pertama ni, ya, watèe takbir, Allah, saya memang boleh lebar alaikum, imum, imum, ba. Tak pernah. Watèe takbir, sajan seumayang Maghrib, sajan seumayang peureulèe Maghrib, lhèe boh rakaat, lheueh ikôt imum ngon imum Ismail. Wah. Meunyoe bateue seumayang Teungku Ismail, itanyoe ka jeuet cok silau cit bateue. Tapi kiban cit bèk takheun nan hari. Sajan lôn seumayang peureulèe Maghrib lhèe boh rakaat, lôn ikôt imum. Kareuna nakheun peureulèe tulông. Peureulèe tulông kareuna Allah Taala. Jeuet cit. Nyoe peumeuingat. Nyoe nyang peurtama, bèk hék neubeuet inoe, hék geuteurangkan lé ayah, asoe watèe neuwoe u akhirat. Asoe, nyoe ka neuraka jahannam. Kamoe, nyoe hana trép peugah haba sijeuem lagèe. Sabab geupeugah keu aneuk miet, nyoe ka ureueng tuha. Ka. Nyang keudua adalah rukon seumayang 13 geubagi lhèe, nyang keudua qauli lé. Qauli. Bèk ba, bangli. Ba, bangli. Ma, rusli. Qauli. Dah rukon qauli. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ha. Bèk meunan. Ka nyoe lôn peugah ubak droeneuh. Nyoe beuet cit Malayu. Kiban cit? Rukon qauli, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. In panyang, min mad ardi sukun. A ma badal, ma badal laju, padub panyang, padub harkat, boh alif, prap pru ila ulèe. Aneuk watèe takheun Fatihah, langsung teubiet di bermula segala puja itu milik bagi Allah. Prabu, prabu, beuna meunan. Aneuk pulo. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Bèk Ar-Rahmanir Rahim. Nyang pai ya, bapak-bapak. Ha ék leuek hana geuturi. Ha daruek meunyeue hana geuturi. Ha daruek meunyeue iteubiet lam rukung. He, he. Meunyoe ha ék leuek, him, him. Hana tahu ureueng. Ka hana tahu meunyoe. Oi, him. Hana tahu na ureueng. Him. Hana. Soe cit? Him, him. Nah, meunan tahu. Ka nyoe, nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ma, teudong. Dia hana teudong, tapi dia beubayang dia. Rencana hana teudong ni. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, meucadu teungku. Dasar droe. Alif, ya, ya. Iya, ya. Dua boh ya. Karena geuculok ya nyang pertama dalam ya nyang kedua, geupeuduek tanda tasydid. Takheun, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, bumoe. Ihdinas siratal mustaqim. Oh, bèk. Ihdinas siratal mustaqim. Nyan tajalur keu. Tong tajalur keu ureueng jam laôt. Ta dua boh titik. Nyan ta nyoe. Oh. Ihdinas siratal mustaqim. Kim kan kim. Nyang deungoe bupa. Siratal ladzina an'am. Mate nun bertemu dengan i. Hukumnya izhar. Ikhfa. Mate nun bertemu dengan in. Ha, kha, in, ghain. Ya, ha, hamzah aja ni. Ya, bapun aja ni. Ha, kha, in, hamzah. Nyan izhar, kuarti izhar, menyatakan bulahé dia baca. An'amta, an'amta, bèk. An'am, an'am. Lagèe ureueng dudui na. Anu. Benar. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bèk lim. Lin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A ngon mim, dan bak gurèe tu soe panyang. Dalam beurah ilôn. Nyang kamoe, nyang rukon kau. Nyoe ingat, ingat nyoe. Nyang meuta-ikot penyuluh, ayo hana ikot, ureueng ikot penyuluh. Nyai tanyoe. Tahu. Na lom rukon seumayang dari 13 geubagi lhèe. Lhèe kon lom, penyerap. Rukon seumayang 13 geubagi padub. Nyan peue kan? Dia ikot penyuluh, nyoe tanya. Maknanya hanjeuet peucika ikot nyan deh. Hai penyuluh, turi penyuluh. Hai tinggai bak KUA. Hanjeuet jaweueb. Itelepon ayo, lôn peugah bagi lhèe. Qalbi, qauli, fi'li. Nyoe mana? Nyoe. Tangkang miaka bucikan nyang malu, nyang mabu ke. Aku jaweueb. Beutôi lôn peugah. Itanya malu itelepon lôn. Nyan lam keadaan deungon pasoe jawab, jawaban. Kamoe, kami. Qalbi, qauli, fi'li. Rukon fi'li. Qauli lom habéh. Oh, fi'li. Dah qauli lom. Dah. Tahiyat akhé. Alif nyan saleuem. Nyang saleuem lagèe tanyoe nangku. Assalamualaikum. Nyang keulhèe adalah rukon fi'li. Rukon fi'li, rukuk, i'tidal, sujud. Ulôn, antara dua sujud. Nyan mandum-mandum adalah rukon fi'li. Tiap-tiap yang bergerak di dalam sembahyang itu merupakan rukun fi'li. Kana lhèe boh. Nyoe malam nyoe lhèe boh sagai. Singoh Beuleu lom tanyong bak ayah. Ék na ka bunoe masalah Ummu Salim. Óh watée keutika neupeurunoe keupada Anas bin Malik lé Rasulullah, "Tantafi'u biha bi," na lhée boh, muwoe lah ata nyang keudua. Apabila meurumpok sesama ureuëng Islam geuyue bisaleuem deungon lafaz nyang beuna, "Kum, kum, assalamualaikum," nyang ka jeulaih. Nyang keudua, apabila gata tawoe u rumoh, nyoe deungoe beugét, teuk nan tamong lam rumoh. Apabila gata tawoe keudeh u rumoh, nyoe eunteuk tabisaleuem lé gata, supaya pakon, "Khairukum baituka." Maka watée trok lam rumoh, geuyue bisaleuem, "Assalamualaikum." Nyan nyang keudua neupeurunoe lé Rasulullah keupada Teungku Anas bin Malik. Untuk peue geuyue bisaleuem nyan? Untuk gét ahli geutanyoe, untuk beureukat rumoh geutanyoe, untuk mudah rezeki keupada ahli keuluwarga geutanyoe. Nyoe nama nyan. Meuhan patéh, neu-eu lam kitab Jawahir, apa? Jawahir Lu'lu'iyah. Jeuet neulok nyan. Mudah rezeki nyoe. Neutamah deungon doa nyang geupeugah lam kitab Sirus Salikin. Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahimu, ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwak. Lhée goe geuyue kheun. Pat sunat takheun nyan? Meunyoe kamoe ureuëng agam, sunat meukheun nyan lhée goe trok óh lheueh Jumat. Kareuna na geupeurintahkan ata nyang laén. Tapi kamoe agam, sunat meukheun ata nyan óh lheueh seumayang Jumat lhée goe trok, Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika amman siwa. Nyan mudah rezeki jih. Toh nyang peugah nyan Imam Al-Ghazali. Nyang hana tasangka geupeugah. Langsong trok keudroe rezeki. Kon ya Ghani, ya Ghani, neutiep piak péng lhée boh guni. Ka, nyoe beutôi nyoe. Allahumma ya Ghani, ya ghin, nun, ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id. Uroe, uroe. Bék ya, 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 ya. Coba. Bék meunan. Meunyoe salah neumeudoa, Allah hana teurimong. Hana gugur talak lé uroe akhirat. Maka berdoalah lagée secara syariat. Ya. Nyang keulhée, sembahyang duha. Nyang keulhée neupeugah lé Rasulullah bak Teungku Anas bin Malik, sembahyang duha. Soe mantong nyang item peubuet sembahyang duha, ka iék mata uroe kadar rumhen tuléh, kadar sigalah, maka Allah akan neubri keubaikan keu rumoh nyan dan neuplè rezeki keu rumoh nyan dan neuplè keubeureukatan u rumoh nyang na geuseumbahyang duha. Bék le ri. Neuseumayang duha mantong, jeuem-jeuem poh 8 ataupun jeuem poh 9, dua boh rakaat. Bék leubeh. Cukôp patah rueng neuh. Dua boh rakaat mantong. Saja lôn seumayang sunat duha. Dua boh rakaat. Bék na ikot imum. Hana peurintah nyan. Saja lôn seumayang sunat duha. Dua boh rakaat. Karena Allah Taala. Kaji. Lheueh neuseumayang, neumeudoa deh. Na doa droe, "Allahumma inna duha duhauka." Neukheun doa nyan, neutamah deungon doa nyang leubeh nyan. "Allahumma ya Ghani ya Hamid." Nyan padé neupulang, ineuk jak tikoh ilewat ateueh nyoe. Mu. Dadi. Hasi, tu'uem blang nyoe. Pakon? Na seumayang duha. Hana peureulée deh deungon antong na iplueng tikoh. Deungon peue? Bensin. Hana payah riak miet ubat-ubat laén. Ngon taseumayang duha, tatamah deungon doa. Nyan mie idong tikoh bak ateueng geutanyoe, tu'uem punggong. Hasi, pakon? Saleuem na i rumoh nyoe. Saleuem geuwoe rumoh. Saleuem meurumpok sabe ureueng Islam. Alia, geuseumayang duha. Malée boh na ata nyang geupeurintahkan Rasulullah. Beurangkat dikeue lé pasukan iku. Keudeh bak blang ureuëng lah, bak ureuëng laén. Dah blang ureuëng laén. Meunyo tapeugah gurée nyoe le that-that. Salah saboh geupeugah lam kitab Yawaqit Jawahir, mungken na neubeuet. Droeneuh mi, droeneuh nyang dara, droeneuh nyang tuha, meunyo neupakée jilbab, nyoe ata keujadian siuroe-uroe nyoe. Lôn tampo nyoe keunoe nan deungoe. Kadang inoe hana peugah, "Alah, hana mangat lah jeupo nyoe sampoe rumoh, na gak jeuet kuah pih ateueh roh." Nyoe ngon lôn nyoe urusan. Meunyo ôk droeneuh jiteubiet u luwa sikrek, sikrek ureuëng inong. Nyoe uroe akhirat lam neuraka Jahannam geutuntong bak puténg di. Turing puténg di. Ya ipiep lé aneuk miet ya ubeuet. Nyan inan geugeugantung lé Allah Taala. Meunyo droeneuh deuh ôk siôn nyang neupakée jilbab, iteubiet ôk nyan u luwa. Dan geupeuab lam babah droeneuh lé Allah singoh boh zalkum. Boh zalkum nyan keuneuk timoh donya nyoe. Pat cit timoh? Ideh lam neuraka jih timoh boh zalkum nyan. Bak zalkum nyan lam neuraka jih. Maka keu ureuëng nyang deuh ôk inoe lam donya, nyang dingieng lé ureuëng nyang ajnabi, muphom ajnabi, ureuëng nyang sah geumeukawen, nyan ureuëng inong nyan singoh akan geupeuab lé Allah boh zalkum nyang teujadi boh zalkum nyan daripada apui neuraka. Dan geugantung ureuëng inong nyan singoh bak puténg di geuh lé Allah. Nyoe neuingat, nyoe siuroe-uroe. Bék neurabi ju neumé ié reuleue neu ju udée. Ikeue na ilée rumoh. Trok ureuëng agam, "Assalamualaikum, na ayah na." Droeneuh neutik lé ôk na, nyan neuingat. Nyan singoh neuraka Jahannam kamoe. Kamoe? Ka. Óh lheueh nyan, meunyo geutanyoe ureuëng nyang saleh, geupeutupat lam hadis Nabi, lam I'anatut Thalibin juzuk nyang peurtama, bak bab taleuek, bak phon. Al-mar'atu an-nisa'u kal ghurabil a'sam. Ureuëng inong nyang saleh hék that-that taneuk peureumpok. Brat that-that untuk tajak seutôt ureuëng inong nyang saleh. Kiban taseutôt ureuëng inong nyang saleh? Bagaikan tajak seutôt ak-ak nyang putéh sayeue. Nyoe ya ipeue-peue nyang kon ak-ak nyang gagah. Nyoe lagée tareumpok ak-ak putéh sayeue. Ureuëng inong nyang saleh, meunyo taseutôt lam donya nyoe, lagée taseutôt ak-ak putéh sayeue. Nyoe nyang keunong-keunong ju malam nyoe. Ayah hana geuyue peugah haba lagée nyoe. Lôn seundiri haba nyang lagée nyoe. Kiban taneuk peugah? Maka bunalah sifeuet geutanyoe nyang tacok, beulagée sifeuet Ummu Salim nyang geuduek di rumoh, mi hana peurintah lakoe untuk teubiet di rumoh, hana peurintah lakoe untuk jak bak ureuëng ninggai, hana peurintah lakoe untuk jak bak ureuëng madeueng, nyan bék lé neulangkah. Karena pakon? Buet nyang neulangkah nyang hana idin daripada suami, neuraka liek. Uroe akhirat memang hana geupeudeuh, tapi singoh watée keutika droeneuh maté, nyoe akan tuwoe keudeh lam neuraka Jahannam. Nyoe beuneuingat. Jadi geutanyoe udeb lam siuroe-uroe, iéleumé beuna, ibadat beubeutôi, seujajar deungon keukuatan deungon iéleumé nyang ka na bak tuboh geutanyoe. Meunan kheueh óh watée keutika tapeubuet ibadat, seuhingga beutôilah lam buet geutanyoe. Bék na lam buet siuroe-uroe geutanyoe tameulalée ngon HP, gadoh ngon lagu, peue-peue nyang ipeuduek-ipeuduek inan, peue-peue nyang ipeugah-ipeugah inan, sampoe ureuëng agam kadang bak meumaén game nyieb jaroe-jaroe. Meunyoe ureuëng inong gadoh ngon Facebook, gadoh ngon WA. "Oh, abang nyoe gimana? Abang sudah maem kah? Apa engkau sudah makan? Bila engkau datang orang tuamu ke sini?" Bék gadoh ngon tanya. Meunyoe ngon nyan udeb, masalah. Karena pakon? Gadoh ngon lagu neng-neng boy. Meunyoe udeb geutanyoe gadoh lagu ngon Neneng Bot, lagée bak filem kapluk nyoe. Hana bak filem kapluk, "Neng, Neng, ayo Neng. Ayo picrok kaméng-kaméng." Hana ikot. Bék gadoh ngon nyan. Peue cit meunyoe aneuk teuh ka lalée ngon HP, ban taeu lagu "Neng, ayo Neng", nyan langsong cabot. Nyak, nyoe watée jak beuet, jeuem ka poh 7 lewat 15, beurangkat. Ayah ka geupreh di balée, gurée ka siap. Inoe lah teumpat tameununtut iéleumé, sehingga untuk tapuwoe singoh u alam baka. Karena alam na padub boh, alam barzakh, alam akhir, dan alam kekal selama-lamanya. Nyang peurtama, watée geutanyoe maté adalah alam barzakh, yaitu alam kubur. Óh watée geutanyoe ka talôb lam kubur, beunalah bak geutanyoe iéleumé nyang beutôi dan ibadat. Neuteuoh lé iéleumé. Buet nyang taneuk peubuet sesuatu beudidahului lé iéleumé. Peue mantong nyang taneuk grak lé geutanyoe beudidahului lé iéleumé. Meunyoe hana iéleumé, han sah. Oh, teukeudi na ureuëng chik di rumoh, mak hana seumayang, tategur deungon baik, Pak. Baik-baik. Bék neukheun ju. Hai mak, hana seumayang. Lôn peugah di balée lah. Nyang hana seumayang, bui. Oh, meunan. Nyang hana seumayang, apa? Kon nyan nyang taneuk peugah. Bicaralah engkau yang elok kepada dua ibu bapakmu. Bicaralah yang baik. Bicaralah geutanyoe nyang gét. Apalagi geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe. Nyoe ka tuha-tuha. Jameun tiga inoe leumoh. Lam seujarah Nabi Nuh. Nyoe ingat, lam seujarah Nabi Nuh, seudang-seudang Nabi Nuh neuduek, teukalah sidroe peumuda. Nyang peumuda nyan cukup ganteng. Óh watée keutika trok peumuda nyan, neukheun lé Nabi Nuh, "Sang-sang lôn turi peumuda nyan. Sang-sang han lôn turi." Maka neukheun, "Sang droeneuh uroe nyoe adalah malaikat Malik Mawöt nyoe?" Geujaweueb lé peumuda nyan, "Nyoe. Lôn nyoe adalah utusan Allah nyang neupeurintahkan lé Allah geuyue jak bak droeneuh." Peubuet teuma bak lôn, neutanyong lé Nabi Nuh. Tujuan lôn, lôn jak bak droeneuh hai Nabi Allah Nuh. Lôn neuk jak silaturahim ngon droeneuh. Alhamdulillah, neukheun lé Nabi Allah Nuh. Watée geuteupeue kon masa untuk cabot nyawa. Karena malaikat Malik Mawöt nyang trok keunan. Alhamdulillah, neukheun lé Nabi Allah Nuh, karena jak silaturahim. Neutanyong lé Nabi Nuh, "Lam rangka peue silaturahim, wahai malaikat Izrail?" Neujaweueb, "Lôn jak saweue droeneuh, lôn jak ngieng keuadaan droeneuh. Sang seunang-seunang that di donya nyoe." Maka neupeusan lé Nabi Nuh saboh, "Wahai malaikat mawöt, lôn peugah bak droeneuh saboh, lôn peusan bak droeneuh saboh. Apabila singoh droeneuh ka trok watée keu lôn untuk neujak cok nyawöng lôn, leubeh ilée neupeusan bak lôn, neupeugah ilée bak lôn, seuhingga ilôn na siap untuk lôn woe meuhadab Allah." Geujaweueb lé malaikat Malik Mawöt, "Insya Allah. Meunyoe nyan peusan, akan lôn teupati bak droeneuh, wahai Nabi Allah Nuh." Maka beudôh lah malaikat Malik Mawöt, neuwoe keudeh bak seuek. Treb nibak treb Nabi Allah Nuh. Ka tuha nyoe, ôk ka putéh, teuleueng rueng ka jikok, teuga hana teuga lé, keukuatan ka leumöh. Karena meunyoe lam saboh seujarah geupeugah, keukuatan Nabi Allah Nuh, Ie saboh drom meunoe nyoe siblah jaroe. Ie saboh drom raya. Ie saboh drom raya. Nyoe bak Nabi Allah Nuh siblah jaroe. Nyan ban keukuatan Nabi Allah Nuh. Alian gobnyan atot ka leumoh. Maka datanglah pemuda nyang dulu datang nyan. Trok lom malaikat Malik Maut. Neusinggah bak Nabi Allah Nuh. Trok bak rumoh Nabi Allah Nuh. Neubi saleuem lé malaikat. "Assalamualaika ya Nabi Allah." Geujaweueb saleuem lé Nabi Allah Nuh. "Soe gata nyang trok nyoe?" "Lôn nyoe adalah malaikat Malik Maut." Teukeujot Nabi Allah Nuh. Pakon lam tiba-tiba bunoe? Seudangkan droeneuh jameun ka lheueh neumeujanji ngon lôn. Apabila droeneuh trok neujak tarek nyawöng lôn, teuleubeh dilée droeneuh neupeusan bak lôn bahwa uroe nyoe lôn akan lôn jak tarek nyawöng droeneuh. Meunan neukheun lé Nabi Allah Nuh. Geuseuôt lé malaikat Malik Maut, "Wahai Nabi Allah Nuh, lôn ka lheueh lôn titip peusan keu droeneuh bahwa droeneuh uroe nyoe nyan barokon teuleueng nyang cukôp timang, watée neudong cukôp tupat lagée alif. Inoe watée neudong lé droeneuh ka cukôp lagée wée. Nyoe kheueh tanda-tanda lôn neuk jak bak droeneuh. Watée awai lôn jak bak droeneuh, wahai Nabi Allah Nuh, ôk droeneuh cukôp itam, ôk droeneuh cukôp gron, dan keukuatan droeneuh cukôp teuga. Tapi bak uroe nyoe watée lôn jak bak droeneuh Nabi Allah Nuh, ôk droeneuh ka putéh, keukuatan droeneuh ka leumoh. Dan dilée watée lôn jak bak droeneuh Nabi Allah Nuh, mieng droeneuh cukôp tarek-tarek. Tapi uroe nyoe watée keutika lôn jak bak droeneuh, ka kundo-kundo geumat lé Nabi Allah Nuh. Nyoe goh ka rhot mieng lôn. Itulah tanda nyang geujok lé Allah meulalui lôn, sehingga lôn bi keu droeneuh, hai Nabi Allah Nuh. Droeneuh ka tuha, ôk ka putéh, igoe ka duroh, dilée awai igoe droeneuh peunoh mantong. Makanan watée neupajoh awai cukôp maméh, mangat leuzat rasa jih. Tapi bak uroe nyoe, wahai Nabi Nuh, rasa meunyoe masen ka jeuet keu tabeue, meunyoe maméh ka jeuet keu tabeue, hana lé rasa bak droeneuh. Nyoe peutanda Allah geukirém meulalui lôn bahwa tanda-tanda droeneuh karab lôn tarek nyawöng droeneuh. Neukheun lé Nabi Allah Nuh, "Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, Allahu Rabbi." Mungken gata, wahai Nabi Allah Nuh, tuwoe keu Allah. Nyoe kheueh tanda keu gata. Lôn kirém keu droeneuh, hana lôn jak tok-tok pintoe droeneuh lé. Lôn jak peugah bahwa singoh akan lôn tarek nyawöng droeneuh. Maka uroe nyoe gata beusiap, tanda ka lheueh lôn bi keu geutanyoe, yaitu nyang ka duroh igoe, nyang ka putéh ôk, nyang ka bengkok, nyang hana timang lé, nyang ka tadong ka lagée wée. Nyan berarti Allah ka geukirém keu geutanyoe, nyoe seulagi akan tameunghadap Allahu Rabbi. Nyoe neuingat, droeneuh nyang ka tuha, igoe neuh ka kabeh, ôk neuh ka putéh. Teuleueng rueng watée neudong ka bengkok. Nyoe neuingat keu Allah biu. Watée teungoh malam neubeudôh, neutahajud, neutaubat keupada Allah. Pakon? Nak na manfaat lam udeb droeneuh. Hana payah deungon keumeugahan-meugahan. Hana peureulée keuseunangan di dunia nyoe. Meunyoe kon untuk tamita tawoe keudeh u alam baka, meunyoe kon keulak geubi lé Allah keu dalam syeuruga, meunyoe kon keu dalam syeuruga, meulainkan keu dalam neuraka. Nyoe beuneuingat, sidang hadirin yang dirahmati Allah, nibak malam yang sangat berbahagia nyoe. Na bacut-bacut lôn neubi thée bak droe. Memang meunyoe saát geutanyoe keuneuk maté, peurtama geutanyoe nyang ubeut, peurtama geutanyoe nyang muda, Pertama geutanyoe nyang ka tuha. Karena Allah watée ketika neutarek nyawa geutanyoe, hana teuntée geutanyoe nyang tuha. Adak nyang muda pih, nah, contoh ka geubi bak boh u, hana teuntée u riek mantong nyang rhot. Adak putéh u pih juga rhot u. Maka ingat lam udeb geutanyoe nyoe adalah buet takzim kepada gurée, takzim kepada dua droe ureuëng chik. Ureuëng inong geukitab lam Al-Quran bahwa takzim kepada lakoe. Takzim ureuëng inong kepada lakoe wajéb melebihi wajéb. Takzim geukitab lam Al-Quran. Tanyoe ureuëng nyang ka udeb lam donya nyoe, takzim keu dua droe ureuëng chik wajéb. Karena pakon? Lam saboh hadis Nabi neupeugah, "La yadkhulul jannata qati'un rahim." Takzim droeneuh, mungken droeneuh na mak mantong di rumoh nyang ka neupakée pampers, nyang payah neuhiro cukup. Wajah, oi. Wajah, Rifa. Wajah. Nyoe wajéb neutakzim keu ureuëng chik. Han tamong Islam, han tamong keu dalam syeuruga ureuëng nyang geukoh silaturahim saboh, ureuëng nyang teumeureuka keu dua droe ureuëng chik saboh. Hana khitab lam Al-Quran, ureuëng teumeureuka ngon gurée tamong neuraka. Tapi bék neucuba, keunong, karena guru itu adalah mendidik rohmu. Mama itu adalah, bapakmu itu adalah mendidik adalah kesehatan badanmu. Sedangkan guru adalah geudidik roh geutanyoe. Geupeuleumah, nyoe neuraka bék kabloh, nyoe syeuruga keunoe geuyue. Meunan geupeusan. Itu adalah didikan daripada guru. Tapi didikan daripada orang tua untuk geupeusehat tuboh. Meunyoe sakét geutanyoe, geubloe ubat. Meunyoe hana péng jajan geutanyoe, geubi péng. Nyan meunan. Tapi meunyoe teumeureuka dua droe ureuëng nyan, nyoe geutanyoe, naudzubillah minha. Karena lam sejarah, watée ketika Rasulullah mantong lam rumoh, neuteubiet sahabat teungoh neukhem-khem, teungoh meuseunda-seunda burông, teungoh geumayang-mayang, pat teujadinya di kota Madinah. Neuteubiet Rasulullah, neuhôi, "Wahai sahabat lôn mandum, wahai ureuëng mukmin, wahai ureuëng Islam, peue tataát lé gata keupada Allah, peue tatakot lé gata keupada Allah. Hana pahala nyang leubeh seugera neubi lé Allah bak ureuëng nyan adalah nyang na geusambong silaturahim. Bak ureuëng nyan adalah nyang na geutaát keupada dua droe ureuëng chik." Meunan neupeusan lé Rasulullah bak sahabat. Maka geupeugah, ureuëng nyang koh silaturahim nyan pun asoe neuraka jahanam neubi lé Allah. Ureuëng nyang koh taloe silaturahim, nyoe bak jameun nyoe le that-that ka buet lagée nyan. Ngon peue dah buet? Péng gampông keunan. Péng gampông cukôp jai bi. Meurah-rah meupeugah keunoe, meupeugah keudeh. Tipulen cok kai peuplueng keunoe, kai peuplueng keudeh. Nyan adalah boh silaturahim nyang han ék tapike lé geutanyoe untuk tamong dalam neuraka jahanam. Lam saboh riwayat nyoe teurakhir, neuceurita lé ureuëng nyang saleh. Na kheueh sidroe ureuëng agam dari nanggroe Ajam, muphom nanggroe Ajam, nanggroe nyang lagée nyoe, geubeudôh geujak duek lam nanggroe Meukah. Makna Meukah inan adalah nanggroe tanoh hareuem. Ureuëng agam nyan óh watée uroe geupeubuet lé gobnyan tawaf. Sabe-sabe geupeubuet tawaf, sabe-sabe geupeubuet tawaf. Óh watée keutika malam, óh lé gobnyan geucok Al-Qur'an, geuduek lam masjid, geuiktikaf, seulalu membaca Al-Qur'an. Uroe tawaf, malam iktikaf, beserta membaca Al-Qur'an. Teutapi gobnyan watée geubeurangkat dari gampông, óh watée neujak duek keunoe u nanggroe Meukah, na geukeubah sidroe kaka geuh di nanggroe Ajam. Tiba-tibalah troklah sidroe ureuëng agam nyang laén. Geuneuk jak u nanggroe Yaman. Geumeureumpoklah ngon ureuëng nyang saleh bunoe. Geukheun bak ureuëng nyang saleh nyan lé ureuëng agam nyang geuneuk jak u Yaman bunoe, "Wahai ureuëng nyang saleh, lôn na lôn mé saboh baluem, dan baluem nyoe akan lôn titip bak droeneuh, kareuna lôn na peureulée bacut lôn neuk jak u nanggroe Yaman." Teupat mi Yaman. Meunyoe Yaman, meunyoe ngon Madinah, berarti unun. Kiban unun ho, ci deungon ribak Google. Ya, na poh guru Google. Bak nyan neueun. Nyoe unun. Karena le that peugah sejarah dari Madinah jak u Yaman, sahabat dikirim u Yaman untuk jak mé syiar masalah beuet Al-Quran. Ureuëng hana jeuet Fatihah, udeb u Yaman geujak. Soe nyang jak? Yaitu sidroe sahabat nyang kirim Rasulullah, "Apabila gata tawoe singoh, gata akan tareumpok kuburan lôn." Inoe duek, geuklik sahabat nyan. Keudeh unun geupeugah meunan. Óh watée keutika ureuëng agam nyan geutitip baluem bunoe, "Nyoe pat hai ureuëng saleh, lôn keubah baluem nyoe bak droeneuh, sehingga lôn neuk jak u nanggroe Yaman." Maka beurangkatlah ureuëng agam nyan keudeh u nanggroe Yaman. Trok u nanggroe Yaman, lheueh neupeugét piasan droe ureuëng agam nyan, ka beureh mandum-mandum. Maka neuwoe balek keunoe u kota Makkah. Setiba trok nyan u kota Makkah, neueu, neungieng, neutanyong, "Hai, peue na teungieng neuh lé gata ureuëng nyang saleh bunoe?" Peugah lé sidroe ureuëng nyang na di kota Makkah, "Hai, ureuëng agam, ureuëng nyang saleh bunoe, nyoe gobnyan ka hana lé di bumoe nyoe, tapi ka neuwoe keudeh bak Allah." Teukeujot ureuëng agam nyan, bimbang lam até, teusinge-singe. "Ho kujak lôn, baluem nyang ka lheueh lôn keubah bak gobnyan? Ho ka lôn seutôt, pat lôn jak ngieng?" Maka geubeurangkatlah ureuëng agam nyan bak rumoh ureuëng nyang saleh nyang ka meuninggai bunoe. Trok keunan, geutanyong, "Hai, gata peue nyoe aneuëk ureuëng nyang saleh lam masjid, nyang duek lam Masjidil Haram?" "Nyoe, ho ayah gata?" "Ayah lôn ka meuninggai nyang ka saboh minggu likot." "Peue na hai Abu, surah kheun aneuëk miet?" Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Lôn na lôn keubah saboh baluem bak ayah gata. Peue na gata tuho? Lôn ka bimbang, han asé lé lôn woe u nanggroe Ajam, meunyoe baluem nyan hana lôn puwoe." Maka jaweueb lé aneuëk miet nyan, "Hana. Watée keutika ayah keuneuk meuninggai hana geupeugah bak lôn ata nyan. Hana geucikot masalah ata nyan. Tapi inoe ayah ka hana lé." Maka beurangkatlah ureuëng agam nyan geujak seutôt. Jadi bak jameun nyan na lah peumuka agama sidroe nyang cukup hayu dan cukup além dan karamat, yaitu Malik bin Dinar. Beudôh lah ureuëng agam nyan, jak seutôt lah Malik bin Dinar. Trok bak rumoh Malik bin Dinar, neutanyong, "Ya Malik bin Dinar, watée awai lôn neuk jak u nanggroe Yaman, lôn na lôn rumpok sidroe ureuëng nyang saleh. Ureuëng nyan sabe-sabe geupeubuet taát keupada Allah. Malam jih geubaca Al-Qur'an, uroe jih geupeubuet tawaf, malam jih geubaca Al-Qur'an dan geuiktikaf. Tapi inoe ureuëng nyan ka hana lé, wahai Malik bin Dinar. Ho kheueh lôn jak?" Neujaweueb lé Syekh Malik bin Dinar, "Meunyoe gata taneuk jak seutôt ureuëng memang ureuëng nyang saleh inoe di dalam donya, ureuëng nyan ureuëng berbuat ibadat kepada Allah, gata jak pada pertengahan malam Jumat, bak posisi antara Hijir Aswad dan Rukun Yaman, bak posisi Ka'bah. Pertengahan malam daripada malam Jumat, gata seru nama ureuëng nyan. Keuhai treuk, 'Wahai Pulen bin Pulen, wahai Pulen bin Pulen, wahai Pulen bin Pulen.' Lhée goe neuhôi, óh watée keutika neudong bak posisi Ka'bah antara Hijir Aswad dan Rukun Yaman. Inan hana teujawab namanya. Beudôhlah ureuëng agam nyan. Óh watée keutika beudôh lom beurangkat udeb bak Malik bin Dinar. Neupeugah lom, "Wahai Syekh Malik bin Dinar, ka lheueh lôn peulaku nyang lagée Syekh peugah, ka lheueh lôn peubuet nyang lagée Syekh yue peubuet, tapi hana teunampak dan hana teujawab roh nyan inan bak Ka'bah." Maka neujaweueb lé Syekh Malik bin Dinar, "Meunyoe meunan, gata jak keudeh u nanggroe Yaman, dan na bak nanggroe Yaman nyan na saboh mon, nyang nan mon nyan Mon Burhut. Trok bak peuteungahan malam Jumat, gata seuru nama ureuëng nyan, insya Allah akan teujawab namanya." Maka beudôhlah ureuëng agam bunoe, neulangkah keudeh u nanggroe Yaman. Trok u nanggroe Yaman neutanyong bak tokoh, "Wahai tokoh, lôn na hajat lôn jak u nanggroe Yaman nyoe. Lôn neuk jak seutôt, yaitu Mon Burhut. Lôn na peureulée bak Mon Burhut." Teukeujot tokoh. "Keupeue Mon Burhut nyan?" "Peureulée lôn pada posisi malam Jumat eunteuk akan lôn seuru saboh nama ureuëng nyang saleh. Mungken neupeugah lé Syekh akan teujawab itu." Maka geupeutunyoklah lé tokoh nyang Yaman nyan, geubalah bak Mon Burhut, geupeugah lam saboh kitab, "Burhut adalah babah daripada pintoe neuraka Jahannam." Nyoe ingat, Mon Burhut neupeugah lam saboh kitab, nyoe adalah babah pintoe neuraka Jahannam. Meunyoe peureulée na angén, kubah péng, jak u nanggroe Yaman. Ka ngon lôn, lôn ho. Jak u nanggroe Yaman, jak seutôt Mon Burhut kiban. Meunurot peungakuan ureuëng, gohlom toe deungon Mon Burhut nyan ka seuuem. Seuuem that-that. Maka geuboh nan, Mon Burhut nyan adalah jendela daripada neuraka Jahannam. Maka beurangkatlah ureuëng agam nyan bak Mon Burhut bunoe. Nyang peuteungahan malam Jumat, neuseuru namanya. Neuhôi, "Wahai Pulen bin Pulen, wahai Pulen bin Pulen." Dua kali neuseubut lé ureuëng agam nyang keubah bak lôn bunoe. Maka teujawablah nama daripada ureuëng nyan. "Nyoe, nyoe pat lôn. Peubuet gata keunoe?" Geutanyong lé ureuëng nyang ka hana lé bunoe. "Lôn na hajat lôn jak meurumpok ngon droe. Watée lôn beurangkat u nanggroe Yaman jameun, na lôn keubah saboh baluem bak droeneuh. Jadi baluem nyan lôn neuk cok, lôn neuk puwoe u rumoh. Tapi inoe hana lôn tuho lé, pat gata peubuet?" Geusifeuet lé roh nyan, kareuna roh jahat bunoe teujawab inan. Maka geusifeuet, "Tajak sigoe lé gata ikeue rumoh lôn dan ikeue paih ngon pintoe rumoh lôn. Inan gata kueh, inan lôn keubah baluem gata." Neutanyong lé ureuëng agam nyan, "Wahai ureuëng nyang saleh, pakon roh gata meusangkot bak Mon Burhut? Lôn na lôn jak hôi nan gata ideh bak posisi Ka'bah, tapi hana teujawab. Pakon bak Mon Burhut nyoe teujawab?" Geujaweueb lé roh jahat, "Beuneuteupeu lé gata, lôn watée lôn jak dari nanggroe Ajam keudeh u nanggroe Meukah, na lôn keubah sidroe kakak lôn, dan lôn hana lôn peureunah lôn tanyong kiban keuadaan kakak lôn, hana peureunah lôn ziarah, hana peureunah lôn titip peusan kiban keuadaan kakak lôn. Dan lôn ngon ureuëng chik lôn, sang hana peureunah lôn tanyong sapa meusapa. Maka Allah geucok roh lôn keunoe bak Mon Burhut. Walau keudeh bak pandangan manusia, lôn watée uroe lôn beuet Al-Qur'an, óh watée malam lôn tawaf Ka'bah. Walau keudeh buet lôn saleh that-that, walau keudeh buet lôn beutôi that-that, tapi Allah neupeuduek roh lôn keunoe bak babah pintoe neuraka Jahannam." Sidang hadirin yang dirahmati Allah. Óh lheueh nyan neupeusan lé roh nyan, "Wahai peumuda, apabila gata woe inoe, gata jak sigoe bak rumoh lôn. Inan na kakak lôn, dan kakak lôn na aneuk yatim dua droe lôn keubah. Nyang geukeubah aneuk yatim, dan lôn hana pernah lôn bunoe lôn tanyong peusan. Lôn peusan bak droeneuh, wahai peumuda, trok keudeh u rumoh enteuk. Neulakée sigoe keumaafan daripada lôn, yaitu adék daripada gobnyan. Neupeugah sigoe, lôn teungoh geusiksa lé Allah, uap-uap lôn koh taloe silaturahim. Uap-uap lôn hana lôn tegur sapa ngon ureuëng chik lôn. Nyan sagai lôn mohon bak gata. Maka beurangkatlah ureuëng agam nyang bunoe, nyang ka lheueh geudeungoe daripada roh Bak Mon Burhut. Geuwoe keudeh, trok bak rumoh geukueh lé ata nyang geusifeuet bunoe. Geucoklah baluem nyan, mantong lagée sot watée geu-eu, yaitu baluem nyang na lam baluem nyan méuh dan pirak. Ata geutitip bak ureuëng nyang ureuëng ibadat. Óh watée keutika ka neuwoe, neubeurangkatlah bak nanggroe nyang geusifeuet lé roh nyang na Bak Mon Burhut bunoe. Tak meurumpok lé gata siat keupada kakak lôn. Óh watée keutika trok keunan, neutok-tok rumoh, neutanyong, "Peue gata nyoe kakak daripada si pulen-si pulen?" Nyoe geujaweueb, "Bak uroe nyoe, meulalui lidah lôn, geuamanah lé gobnyan bak gata. Kareuna gobnyan ka geuwoe bak Allah, tapi hana pernah geutegur sapa ngon gata, hana pernah geutanyong khabar gata, hana pernah geujak ziarah gata. Maka pada posisi meulalui lidah lôn, uroe nyoe lôn lakée meuáh keu adék gata. Mungken keumaafan bak droeneuh, meunyoe memang neupeumeuáh, beuneuungkapkan dikeue lôn, sehingga ilôn na jeuet lôn saksi dikeue droeneuh." Maka teubietlah kakak daripada ureuëng nyang saleh bunoe. Geuteubiet u luwa rumoh, geutadahkan tangan, geulakée amphon keu adoe geuh, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphonlah desya adék lôn, walau keudeh jih hana pernah dijak tanyong lôn, walau keudeh jih hana pernah dijak ziarah lôn, walaupun keudeh jih hana pernah dititip peusan keupada lôn." Maka, woelah ureuëng agam bunoe, plôh ilée baluem, siteungoh daripada harta ureuëng agam bunoe, geujoklah keupada kakak daripada ureuëng nyang saleh bunoe. Geujok pirak sikhan, geujok méuh sikhan keu ureuëng nyang ka geumeudoá keu adoe geuamphon desya. Maka sitiba geuwoe ureuëng agam nyan lam geuék gobnyan, lumpo bahwa ureuëng agam nyan deuh geukalon roh ureuëng nyang saleh bunoe Bak Mon Burhut nyoe ka geupeuamphon lé Allah, sehingga mendapatlah syurga Jannatun Naim. Maka keusimpulan jih, meunyoe droeneuh mi ka tuha, na mak neuh kadang nyang tuha di rumoh. Mungken droeneuh na pernah neukheun keu gob. Mungken droeneuh abu-abu na pernah neukheun, walaupun geutanyoe sikrek haba nyang sakét até keupada gobnyan. Nyoe jeuet neujak na lakée meuáh. Hana bék neupeupreh uroe raya sabe. Adak uroe-uroe singoh jeuet. Adak uroe-uroe nyang laén jeuet. Pakon? Teumeureuka ngon Allah, umu hana teuntée bak Allah. Mungken singoh akan geucok pulang tanyoe lam keuadaan desya. Keusimpulan jih, ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob, ureuëng nyang tem lakée meuáh desya bak gob, nyoe ureuëng nyan akan geupeumudah reuzeuki, dan ureuëng nyan akan geutamah reuzeuki, dan ureuëng nyan akan geutamah umu panyang lé Allah. Karena Nabi pernah neumeudoá keupada sidroe sahabat, "Allahumma aktsir malahu wa waladahu wa atalla umrahu waghfir dzambahu birahmatika ya arhamar rahimin." Artinya, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuleueh oleh Droeneuh akan harta lôn, neupeuleueh oleh Droeneuh akan harta sahabat nyoe, neupeuleueh lé Droeneuh akan aneuk daripada sahabat nyoe, neupeuleueh lé Droeneuh akan semua keumauan ureuëng nyoe, dan neupeupanyang oleh Droeneuh akan sahabat daripada umu gobnyan, dan neupeuamphon lé Droeneuh, ya Allah, desya daripada sahabat nyang lôn meudoá saat nyoe." Amin, amin, ya rabbal alamin. Sigohlom tagrak punggong, tabeuet doá bacut untuk keberkatan, sehingga bak teumpat ayah menjadi leubeh berkat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. لشيخنا ولمشايخنا ولأخواتنا ولأصحابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم أكثر ماله وولده وأطل عمره واغفر ذنبه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحينا من الإيمان وأمتنا من الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.